Адэкӏэ сыт къыкӏэлъыкӏуэр? Передаются слов Абу Хурейры, رضي الله عنه, что посланник Аллаха, عليه الصلاة والسلام, сказал: Аллах Всевышний говорит: не будет у меня иного воздаяния, кроме рая, для моего верующего раба, если заберу я того из людей, которого он любил, а он будет безропотно переносить утрату в надежде на награду Аллаха. Аль-Бухари. Мыри шыӏэныгъэм ехьэлӏауэ къакӏуэ хьэдисхэм щыщщ къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ, رضي الله عنه. Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم жиӏащ, Аллаху Тэхьэлам жеӏэ жери, псори кърегъажьэ. Аллаху Тэхьэлам жеӏэ жиӏэу кърегъажьэ хьэдисхэм зэреджэр хьэдис къудси, хьэдис къудси. Хьэдис къудсиуэ къаӏуэтэжам я бжыгъэр щэм тӏэкӏу щӏигъура? Щэр дапщэ? Щэм тӏэкӏу щӏигъура? Ара щыӏэ? Нэхъыбэ щыӏэ? Ауэ иджыту кърахьэкӏхэм щэм дей къыщынэжаӏым. А? Иджыту мин бжыгъэкӏэ кърахьэкӏ хьэдис къудсихэр. Ауэ зэрыхъум мора? Ауэдиз щыӏэми псори къытлъэӏэса, къытлъэмыӏэса Аллахьым ещӏэ. Абы нэхъ хуэсакъыу зыхуэзыхьэсыжа щӏэныгъэлӏхэр щыӏэ. Хьэдис къудси нэхъ пэжщ жери. Аращи, хьэдис къудси тэмэм уеджэну щытми, мис ауэдэ тхылъ къапщтэу уеджэнурэ. Армырауэ ӏэджэ кърахьэкӏ, къэзыӏуэтэжар икӏи. Ар сахьабэ ирехъу, мыдкӏэ зэрыт тхылъри зыри имыту куэдей. Ахэм хуэсакъын хуей. Мис иджыту а кърахьэкӏ тхылъ. Аль-Гъэзали ейщ жаӏэу хьэдис къудси жиӏэу тету кърахьэкӏым, мис абы зыри иткъым. Къэзыӏуэтэжаи нэгъуэщӏи къызыхаха икӏи. Хьэдис къудси зиӏысыр Аллаху Тэхьэлам жиӏащ жиӏэу къригъэжьэнрэ Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم. Нтӏэ Къурӏэнри Аллахьым жиӏа, Аллахьым и псалъэ. Нтӏэ Къурӏэным сыт къызэрыщхьэщыкӏыр? Къурӏэным уеджэу щытым псапэ пхуатх, хьэдис къудсим уеджэу щытым псапэ пхуатх. Ар иужькӏэ абы къыкӏэлъыкӏуэра? Зэрыщхьэщыкӏра дыщыхуейр щытым? Къурӏэныр зэрыщытым хуэдэу хэха Аль-Кудсир езым и псалъэхэр. Тӏури Алыхьым и псалъэ. Тӏури Алыхьым къыбгъэдэкӏащ. Ауэ Къурӏэныр и псалъэ дыдэри, и мыхьэнэри зэгъусэу Алыхьым кърита Пейгъэмбарым صلى الله عليه وسلم. Пейгъэмбарым зыри абы хилъхьэжакъым. Абы теухуауэ Пейгъэмбарым عليه الصلاة والسلام къалэн игъэзащӏэу щытар а къылъыӏэса дыдэр цӏыхухэм ялъигъэӏэсыжын и псалъэ. Къарыкӏыр къагуригъэӏуэн, ара, нэгъуэщӏ зыри хилъхьакъым. Къудсир ара, Къудсири Алыхьым къыхуригъэха уэхью, е пщӏыхьэпӏэу, е нэгъуэщӏ зыгуэру. Ауэ зэрыжиӏэну дыдэр къыжьэдилъхьакъым, езым зэрыхуейм хуэдэу, езым и бзэкӏэ ялъигъэӏэсыжауэра цӏыхум. Итӏанэ Къурӏэным хуэдэу мугӏджиз жыхуаӏэм хуэдэу щыткъым. Мугӏджизыр абы хуэдэ цӏыхум хужымыӏэну. Къыхуэмыпсэлъыну щыттымэ, абы нэсу щыттымэ, Къурӏэныр ауэдэу щытщ. Ара? Къурӏэным хуэдэ зыми хузэхэлъхьэнукъым, хужыӏэнукъым, жиӏэу къокӏуэ езы Къурӏэным и зэхэлъыкӏэр. Итӏанэ мутауатир жыхуаӏэм щыщщ. Лӏо мутауатирым къикӏыр? Дэ куэдейм къаӏуэтэжауэ. Кӏуэ, ауэдэ гуэр яхэтынкӏэ хъун, ауэ псори ауэдэу щыттым, ара абы къригъэкӏыр. Къурӏэныр и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэсыхукӏэ куэдейм къаӏуэтэжа. Щэ бжыгъэм, мин бжыгъэм, уеблэмэ миллион бжыгъэм къаӏуэтэжауэ щытщ, ауэдэу икӏи йокӏуэкӏ. Мис абы ипкъ иткӏэ Къурӏэным теухуауэ къакӏуэ хьукмэхэм зыри ауэдэ хьукм иӏэкъым хьэдис къудсим. Псалъэм и хьэтыркӏэ андезыншэу уеӏусэ мыхъуну щыткъым, къепхьэкӏ мыхъуну щыткъым. Е цӏыхум гъусл телъу къеджэну хуимыту щыткъым. Е нэмэзым трилъхьэмэ, и нэмэзыр хъуну щыткъым. Хъуну къеджэ хьэдис къудсим нэмэзым тету. А? Хъуну Мусэ? А? Лӏо жиӏэр хьэдис. Хьэдис къудсим. Аллаху Тэхьэлам жеӏэ, жеӏэ. Лӏо жиӏэр. Си пщылӏ муӏминым жи. Иман зыбгъэдэлъ си пщылӏ муӏминым. Фӏыуэ илъагъур къеӏисхыжмэ, къеӏисхыжрэ абы теухуауэ шыӏэныгъэ зыхилъхьэмэ, абы теухуауэ псапэ сэ абы естыжыным щыгугъыу зиӏыгъмэ, абы пэкӏуэу сэ абы хуэзгъэфэщэнур жэнэтым и закъуэщ, жери. Жэнэтым и закъуэ. Дежым де а цӏыхум фӏыуэ илъагъур къеӏисхыжмэщ, зэсшэлӏэжмэщ. Мис а фӏыуэ илъагъу жиӏэм сыт къикӏыр? Ар сыт дауэдэу къызэрыбгурыӏуэнур? А? Хэт ирехъу ар? Хигъэщым зыри. Ара? Цӏыхум нэхъыфӏу илъагъу хэт ирехъу? Псалъэм и хьэтыркӏэ е и адэ-анэ, е и бын, е и къуэш, е и шыпхъу зэщэрэ, е и ныбжьэгъу. Мис ауэдэу фӏы дыдэу зыхущыт гуэр Аллаху Тэхьэлам зришэлӏэжрэ, Моуэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ ӏуэхум цӏыхур бгъэдыхьу щытмэ, абы и пӏэ къыхуригъэувэнур жэнэтым и закъуэщ. Ауэ кърагъэувэнум и нэхъыфӏри ара, ара? Кърагъэувэнум и нэхъыфӏри ара? Жэнэтыр жэнэт тми и увыпӏэ лъагапӏэхэр къыщыгъэнауэ жэнэтым зы щӏопщ инагъ хуэдиз щӏыпӏэ цӏыхум иӏэныр, мы дуней псор иӏэну нэхърэ нэхъыфӏщ жери къокӏуэ хьэдис. Мы дуней псор иӏэну нэхърэ нэхъыфӏщ жери. Ар ауэдэу щхьэ щыт? А? Дэ мыкӏуэдыжыну, мыдрей къэнэну. А къэнэнура нэхъыфӏыр икӏи, нэхъ дахэр икӏи. Мы хьэдисым къыхэпх хъунухэм ехьэлӏауэ Ибн Уثеймин рахьимахуллах къехь зыбжани. Зыр а шыӏэныгъэ пщӏэшхуэ зэриӏэрэ, абы и пӏэм жэнэтыр къызэриувэрэ, етӏуанэр Аллаху Тэхьэлам и жумартагъэр зэрыинрэ зэрыкуэдрэ. Яни цӏыхум зыгуэр иӏэми къезытар ара, ӏихыжми езым ейщи еӏыхыж. Псори и мылъкум и лъабжьэм щӏэт, и унафэм щӏэткӏым. Ара пэтрэ итӏаникӏи ауэдиз псапэ къыхуегъэфащэ цӏыхум Аллахь Тэхьэлам. Нэгъуэщӏи мы хьэдисым къыхэпх хъунур цӏыхум фӏыуэ илъагъур сэ зэсшэлӏэжмэщ. Мис абдежым де Аллаху Тэхьэлам зыхуейр ещӏэ, зыхуейр ищӏэну зэрыхуитыр. Ар къыхощ. Аллаху Тэхьэлам ищӏэхэм мыхъун гуэр зэрыхэмылъри, яни мыхъун гуэр, мыхъумыщӏэ гуэр зэрыхэмылъри къыбгурыӏуэн хуей. Уэ зы лъэныкъуэкӏэ уеплъу щытмэ, ар ӏей хуэдэу, мыхъун хуэдэу къыпщыхъункӏэ хъуну. Ауэ ар ауэдэу щыткъым. Аллаху Тэхьэлам ӏей ищӏэкъым, мыхъумыщӏэ ищӏэкъым. Мыбдежым де тӏууэ зэхадз щӏэныгъэлӏхэм ӏуэхур. Зыр езы Аллаху Тэхьэлам и лэжьыгъэра, етӏуанэр езы къэхъуа ӏуэхура. Алыхьым илэжьа ӏуэхугъуэм теухуауэ ар ӏейщ жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, Алыхьым ӏей ищӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэ къэхъуа езы къэхъуа дыдэ мис абы ӏеягъэ гуэр хэлъынкӏэ хъун. Мис а тӏур зэхэдзауэ къащтэ. Езы Аллаху Тэхьэла ищӏу хъуар хъер, ауэ къэхъум мыхъун гуэр хэлъынкӏэ хъун, ауэ ар мыхъункӏэ щӏэхъунур зы цӏыху гуэрым ехьэлӏауэ. Ауэ ар зы лъэныкъуэ къудей, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ а мыхъункӏэ хъуну жыхуэпӏэм хъун куэд, хъер куэд Аллахьым хелъхьэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум зыгуэр къыщыщӏа, уэшх къешхри, псыдзэ къехри и унэр ириха, ирихьэха. Мис абы и дежкӏэ а уэшхыр ӏей зэра, мыхъумыщӏэ, ӏей гуэр хэлъщ, ауэ мыдрейхэм дежкӏэ-щэ. Дэ куэдым я хъер къыхэкӏа, ауэ мыбы и зэран гуэр къыхэкӏа хуэдэ мэхъу. Ауэ ар дыдэми хъер гуэр къыхихыфыну абы. Хуэдэ хъер къыхихыфыну. Мис а шыӏэныгъэ зыхигъэлъу, ауэдиз псапэ къилэжьыфыну. Нэгъуэщӏу дауэдэу? Нэгъуэщӏуи цӏыхум зыгуэр къыщымыщӏауэ Алыхьым къыхуищӏэр зэхимыщӏэу ара зэрыщытыр? А зыхэт ниӏмэтыр къыгурыӏуэкъым. Ауэ зыгуэрым хэкӏыжа иужькӏэ къыгуроӏуэ. А иӏар унэ зыщӏэса, унэ уэ ууеижу ущӏэсын. Ар зэрынигьмэтышхуэр итӏанэ къыгуроӏуэж, иджыри къэс пщӏэ имыщӏу щытам. Мис ар къыгурыӏуэжынри фӏыгъуэшхуэ къапщтэу щытмэ. Мис ар къыгурыӏуэжыныр фӏыгъуэшхуэ. Щытмэ, абы и сэбэп къекӏыжыну абы и гъащӏэкӏэ. Абы игъэгупсысу и гъащӏэр ихьыну. Аращ щӏыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм а цӏыхум зы гузэвэгъуэ гуэр къеуалӏэрэ а гузэвэгъуэм Алыхьым игу къигъэкӏыжу щытмэ, мис а ӏуэхур къызэрыхихар куэдкӏэ нэхъыфӏ. Абы хъер хэлъыр куэдкӏэ нэхъыфӏщ, яни мыдрей гузэвэгъуэм къыхихыну псапэм нэхърэ, жаӏэ. Мис апхуэдэу и гур Алыхь Тэхьэлам пыщӏауэ зэрищӏыр. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи уэшх къешхрэ псыдзэм унэр ихьу щытмэ, нэгъуэщӏ хъер гуэри хэлъщ. Сыт хэлъыр? Унэжь ирихауэ щытмэ, унэщӏэ пхуащӏыжынкӏэ хъун ара? Мы тӏэкӏу хуабэ хъуа си гугъэм сцӏыху. Ари хэлъ? Тэмэм. Нэхъ ину къызэримышхам жаӏэу зыгуэрхэр елъэӏункӏэ хъун ара? Аращ абы ехьэлӏа.